Jestem po rozmowie z klientem i zadał mi pytanie, czy sens jest kupować instalację rekuperacji do domu, czy jest sens za to płacić, czy to mu się w ogóle kiedyś zwróci? Zadałem mu inne pytanie w odpowiedzi. Czy kupując samochód kalkulował, czy on mu się kiedyś zwróci? To jest luksus, że on nie chodzi pieszo, tylko jeździ autem. Tak jak wentylacja dla wielu osób będzie luksusem, bo daje inne warunki mieszkania, ale niestety często wentylacja mechaniczna z odzyskiem jest też wymogiem i w niektórych budynkach mieszkalnych, i w użytecznościach publicznych. Można na to spojrzeć jeszcze inaczej. A czy instalacja elektryczna nam się zwróci? Nie, to też jest luksus, że mamy ten prąd w domu. Czy instalacja centralnego ogrzewania nam się zwróci? Myślę, że też nie. Także nie liczyłbym na to, czy to się zwróci, czy się nie zwróci. Jest to luksus, na który możemy sobie czasami pozwolić, a czasami musimy go zakupić.